Imbere gatoya Imana hariya, urazi hariya rero umukuru w'igihugu, amashyi menshi kuri perezida wacu. Ndagukunda cyane, perezida. Mfise imbere ko ntangura, mfise ibintu bibiri ngomba kubashyikiriza. Barabibagije, mwarangabiye inka ntimurayimpereza. Ego, haraciye imyaka 2 hari kuri PAEEJ, ntimurayimpa. Ndagana na Mungu. Abantu bo muri protocole bambariye tumviriza Kigingi, inka utegereza kubanza kuyitegura, iraro urarifise, imbaho z'Ibujumbura nazimaze, ndubaka, ndagira gutya, rindira, rindira. Naho nizera yuko birashitse, washitse ibwami wugabanya. Amashyi menshi cyane, dukomere amashyi perezida wacu, kuko n'umugenzi w'ugwaruka, murabizi mwese. Uretse yuko perezida wacu adukunda, araduha n'akanya tukamwandikira message, tukamubwira ibibazo dufise, sibyo? Ndabatera inkuru, jewe rero sinarinze kumwandikira perezida, yanteye iteka arantelefona. Perezida yarantelefone, perezida vraiment, umukuru w'igihugu. Nta kintu gitangaje uronse appel. Ndabisubiramo, reka ndabivuge kuko n'umuvyeyi. Naronse appel, mbona soixante ya, ndavuga nti yije ntayo nzi, ndagahana na Mungu, ndagahana na Mungu, iyi nimero je ntayo nzi. Hari après-midi, ngire nyame kugira mpave nja ku kazi nkaka. Uyu muntu, aba ni bamwe badusaba amafaranga, ndagahana na Mungu. Ayayayayaya, canshira ku allô. Perezida wacu rero arafise ukungene ari umuvyeyi, muramaze kukabona, arafise ukungene afise umutima wa kivyeyi, avuga gahoro gahoro, ariko iyo ashavuye murabona, muramaze kuraba iyo ashavuye. Aha kuko perezida agitangura aragira gutya. Nuko dushimire abaje ngaha, ego. Hanyuma iyo agejeje hagati ariko aratwigisha, hari igihe ashavura. Nasanga abantu umengo mwarasaze, mbega mwebwe, ariko ntibiteba, aca akagaruka ati nico gituma nama mvuga nti none je ugire gute? Vraiment, amashyi menshi kuri perezida. Allô, allô, turi kumwe, tuendelee ama tusiendelee? Sasa rero nyamanye na madamu pembeni, Imana yampezagiye namurose. Hanyuma ndonka appel, ndagira gutya mbona nimero ntayonzi, hanyuma nti allô, nawe bukebuke ngo allô, namahoro? Nanje nti ego, namahoro. Nti none ugenda umwene gihugu wo mu Kirimiro, ndaga ngo bagire bayankuremo ya mafaranga. Numviriza wa mugabo, ndagusabye umbarire ikintu ushatse kuvuga ko ugiye utama. Ndababwiza ukuri, narapfukamye mu cyumba, wamenga arambona. Ego, ndagize yangu, ndagahana na Mungu. Ego, hama rero ikintu cishe, madame yari pembeni agashaka kumbaza ngo ninde. Nimba ari ikintu kigoye nyene icyubahiro, ni ikintu nk'icyo. Urabona abagore baba bazi abantu bo ngaho, nkamubwira nti urumva sindi buvugiremo kandi nyene icyubahiro ari ngaha, nawe ngo inde birengeye hose, wagaca yibaza ngo ni perezida ya komite ya mariage twari duherutsemo. Bipu nera nera, mu nyuma yumvise ko ari ndabona nawe igikwembe. Allô, nkomera amashyi, nkomera amashyi, nkomera amashyi, ndababarire. Turaryohewe cyane kubona turiko turigira ukwikukira. Uburundi burafise kahise, twari tubayeho imbere ko abazungu baza, hanyuma mu nyuma abazungu baraza bahindura ibintu byinshi, hari bimwe tutaryohewe. Ariko ndagira mvuge yuko kubona twarikuye ko ikimoko, dukomera amashyi basogokuru bacu, kubera mu ntara zose ubu abantu baridegemvya, abantu baragira gutya. Jewe nari maze iminsi ndiko nazunguruka mu ntara nyene icubahiro, nasanze ntara ndaza mu mbabare, ndaza za ntara zimwe tuvuyemwo, nasanga abantu bivanye n'ico bakora n'ingendo zarahindutse. Mwari muzi abantu bavuka muri Bujumbura rurale ukungene batambuka? Muramaze kubibona ukungene bumva batambuka, kubera baba bajanye imizigo, bamanukana. Hanyuma badandaza bakaduga. Mu kuduga, urumva, urabona ni gutya gahoro gahoro. Urabona rero ngaho rero ibintu ni hatari gahoro mu. Urabibona? Iyo ni Bujumbura Rural. Tukiingia Kayanza. Kayanza ni ntara abanyakayanza oye! Ya! Turishyuye. Abanyakayanza bama bari ahantu hose. Abanyakayanza rero, kubera kurima n'abantu barima n'intambuko nyene, urabona barengereye ihewe. None nyirente none. Urabona ibintu byo gusiza naha nyene, tugende none. Abanyarutana kubera amakenga n'abantu alo hewe. Urabona bace mu ntuze. Alo! Tuendelee ama tusiendelee? Abanyamubanza nabo murahari. Murakoze cyane, nshimire cyane. Ariko ikintu nagira mvuge gusa ni uko twatewe iteka, nyuma nkaba ndyohewe kubona mbaye umu artiste après gouverneur. Mwabonye gouverneur? Wabonye gouverneur wacu? Wabonye gouverneur wacu? Yego, vraiment turagukunda gouverneur, ni ikimenyetso yuko ukunda urwaruka. Kubona perezida w'igihugu ari ngaha, ukaba udufashije, nani nkaba ntewe iteka kubona ntanguye, ni ibintu bikomeye cyane. Ndaryohewe cyane, sinzi ukungene bivuga gusa. Ya agression ndayikwibutse, yanka ndaganira ngo niteguye muzoyishikirize namwe. Murisabira ukwa birabarara, murisabira ukwayo. Iyo ugiye ibwami utagabanye, ntuzi gusaba, sibyo? Bo perezida nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu, hari ibintu bya indépendance bagiye baratubwira, kwikukira financièrement, ibintu bijanye no kuronka icyo umwe wese yofungura. Mwikomera amashyi cyane urwaruka ruriko rurakora, biriko bigenda neza cyane. Amashyi menshi cyane. Twarikukiye. Hanyuma rero jewe niko naraba imbere ko abazungu baza, Abarundi bari bafise ukungene babayeho. Abarundi ni ukuvuga yuko kera umushinga nawe yagenda n'icumu. Iyo agiye icumu rero agashinga akarishinga, ni ukuvuga byagaragaza yuko muri urwo rugo hari umushinga ntahari, sibyo gahemwe? Abana abapfasoni bacu sinzi ko bazovyemera, ariko basokuru ngo baravyemeraga, ariko ntibikabe, ntibikabe. Ego, ndabashimire cyane rero, ndabashimire rwose. Urwaruka ruri ngaha kandi urabona ko rwabyitavye ku bwinshi. Ndagira ndagize akantu kamwe gusa. Ndakunze kumva iyo ndiko ndaraba televiziyo, hari abahaguruka ku gateka k'umukenyezi, umukenyezi umwizigirwa nikiremesha. Amashi cyane ku bapfasoni mwese muri ngaha. Ntabahari? Amashi hariya muri VIP. Yego cyane, biramimba cyane. Ariko rimwe rimwe ngo nkakunda cyane mama Burundi yariko aravuga ati nuko turondera agateka kacu, ariko ntiturengera abagabo. Kirazira kurengera abagabo, kuko ubuherutse hari umumama yari akomeye cyane muri ibyo byo kurwanira agateka k'umukenyezi. Kuri televiziyo yari ahagaze gutya, bariko baramubaza Nuko natwebwe turashoboye rwose, kuko nta kintu umugabo yokora umukenyezi yokora. Kakaba nkako twarahagurutse, nta hantu na hamwe turi. Muri iryo joro hacaza umusuma. Umusuma je madame ngo papa John de genda urabatika turangana n'agana mu turangana. Murakoze cyane, Imana ibahezagire, tuzosubira. Ndagabanye yewe, ndagabanye yewe. Komera amashyi murakwa. Urabona abantu benshi benshi, abamotari muriho, abamotari bo ngaha mu Kamenge. Ariko rero ndakubwira, ndaryohewe cyane. Quartier Nord, Quartier Nord ndazikunda cyane. Abantu batanguje amakartier y'Ibujumbura bafise umuntu yatanguje amazina y'amakartier y'Ibujumbura. Hari ikintu kintangaza cyane, sinzi ukungene yabigize, sinzi ukungene yagabuye. Muze mubirabe, amakartier ajya twitwa ngo harimo amafaranga atangurwa na Kinindo, Kigobe, Kibenga, Kiriri. Ariko hano muri agakartier kamwe karahaguruka ngo ipo Kinama hose. Abanyakinama oye! Murakoze cyane, Imana ibahezagire. Murakoze, mwana mu gihugu n'ibindi biganiro. Merci beaucoup.